arglwydd ein gwneithuriwr, ein creu gan iachawdwriaeth. Bu gael mawr y defaid, ni yw pobl I borfa, a phraidd ei ofal. Dewch, canoni'r arglwydd ein gwneithuriwr. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto y sul hwn. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli ni heddi. Croeso cynnes iawn. Dau ddarlleniad y bore yma, y cyntaf o Efengil Luc, a'r ail o Efengil Ioan. Gwragedd yn cyd-deithio â Iesu yw'r cyntaf, ac yna Iesu'n ymddangos I Mair Magdalene yw'r ail. Wedi hynny bef yn teithio trwy dref a phentref gan bregethu a chyhoeddi'r newydd da am deyrnas Dduw. Yr oedd y deuddeg gydag ynghyd â'r rhai gwragedd oedd wedi achau oddi wrth ysbrydion drwg ac afiechydon. Mair a elwyd Magdalene, yr un yr oedd 7 gythrel wedi dod allan ohoni, Joanna, gwraig Josa, goruchwyliwr Herod, Susanna a llawer eraill. Yr oedd y rhain yn gweini arnynt o'i hadnoddau ei hunain. Ond yr oedd Mair yn dal I sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd I edrych I mewn i'r bedd, a gwelodd 2 angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, wraig, pam wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd farglwydd I ffwrdd, ac ni o'n ni lle maen nhw wedi rhoi orwedd. Wedi iddi ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu yn sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam wyt ti'n wylo? Pwy ar wyt yn ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, os mae ti serai cymerodd ef, dywed wrthif lle roddais di fi orwedd, ac fe cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi,
Mair. Troi sithau a meddai wrthon iaith yr Iddewon, Rabwni. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, a rwyf yn esgyn at fy nhad i, a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chi, ac aeth Mair Magdalene i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. Yr wyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Gan i bod ni'n ddwyrnod rhyngwladol y merched heddi, o'n i'n meddwl byddai'n syniad falle ni edrych ar berthynas Iesu a'r merched yn y Testament Newydd, yn yr Efengylau. Pan ni'n edrych ar weinidogaeth Iesu o fewn cyd-destun cymdeithasol a diwylliannol i ddewiaeth y ganrif gyntaf, a'r byd groegaidd Rufeinig, i ni'n gweld bod Iesu yn rhyngweithio â merched mewn modd drawiadol iawn, ac mewn modd positif iawn, ac mewn modd arwyddocaol iawn hefyd. Oedd merched yn yr hen fyd yn aml yn byw o fewn strwytherau patriarchaidd. O'n nhw'n cael eu cyfyngu rhag cyfrannu'n iawn i fywyd cyhoeddus, ac i fyd addysg, ac i gylch crefydd hefyd. Ac bod y sefyllfa yn amrywio o ardal i ardal, o rhanbarth i rhanbarth, ac o gymuned i gymuned, yn gyffredinol, oedd gan ferched lai o awdurdod cymdeithasol a chyfreithiol a chrefyddol na dynion. Yn erbyn y cefndir hwn, mae'r Efengylen portreadu Iesu yn ryngweithio â merched mewn ffyrdd sydd yn herio y norm cymdeithasol yn y cyfnod hwnnw. Ac nid ar hap a damwain mae'r hanesion am Iesu'n cefnogi merched yn digwydd. Mae agwedd a'i gefnogaeth ei ferched yn ystod ei weinidogaeth yn cyfrannu at neges ddiwinyddol y Testament Newydd, ynghylch natur gynhwysol teyrnas Dduw, bod pawb yn cael eu cynnwys yn heyrnas Dduw. Yn gyntaf i gyd, fe welwn ni bod Iesu'n ymwneud â merched sydd ar ymylon cymdeithas. Ac un o'r hanesion mwyaf trawiadol ac enwog, wrth gwrs, yw Iesu'n cyfarfod â'r wraig o Samaria,
Mae'r hanes i gael yn Ioan pennod 4. Ac yn y stori hon mae Iesu'n croesi sawl ffin cymdeithasol. Chi'n cofio ei fod e wedi cyfarfod â'r wraig ger ffynon Jacob. Mae e'n croesi ffin rhaniad ethnic, Iddew a Samariad yn siarad â'i gilydd. Oedd perthynas Iddewon a'r Samariad yn llawn tensiwn oherwydd anghytundebau diwynyddol a datblygiadau hanesyddol ar ôl cyfnod yr Assyried. Ond yma i weld Iesu yn siarad â'r wraig o'r ffynon Jacob, yn siarad â'r wraig o Samaria, a mi roedd hynny'n sicr yn croesi ffin ethnig mawr iawn. Mi roedd Iesu hefyd, wrth siarad â'r wraig hon, oedd e'n croesi mir disgwyliadau rhyw hefyd, dyn yn siarad am merch yn gyhoeddus. Doedd hynny ddim yn beth oedd e'n cael ei gymeradwyo yn y cyfnod hwn chwaith. Mi roedd y traddodiadau yn atal gwragedd rhag lleisio'i barn yn gyhoeddus. Mi roedd yr Iddewon yn cael ei annog i osgoi sgyrsiau gyhoeddus gyda merched. Felly mi roedd e'n croesi'r ffin yna hefyd. Hefyd, mi roedd e'n croesi ffin enw da moesol. Nawr mae hanes y wraig yma, oedd ger y ffynon y wraig o Samaria, mae gyda i hanes reit lliwgar. Mi roedd gyda'i hanes priodasol cymleth iawn. Ond yn y cyd-destun hwn, mae'r sgwrs rhwng Iesu a'r wraig o Samaria yn un fwriadol, oherwydd mi roedd e am groesi'r holl ffiniau yma. A mae hynny'n golygu bod sgwrs Iesu a'r wraig o Samaria yn un arwydd y cawl iawn yn ddiwynyddol hefyd. Yn hytrach nac osgoi y wraig yma, mae Iesu'n dechrau sgwrs gyda chi, gyda chais syml iawn. Rho ddiod i mi. Mae'r sgwrs yn symud o ddŵr corfforol i'r syniad o ddŵr bywiol sy'n symbol o fywyd tragweddol. Mae'r wraig hon o Samaria felly yn dod yn dyst cynnar iawn i pwy oedd Iesu, i hunaniaeth go iawn Iesu Grist. Mae'n dod i wybod pwy oedd e. Ac ar ôl y sgwrs, mae'n dychwelyd i'w chymuned ac yn cyhoeddi. Dewch i weld y dyn a ddywedodd bopeth wrth ef awnes i eriod. Mae thystiolaeth yn arwen llawer o Samaried i gredu yn Iesu. Felly, mae merch oedd ar ymylon cymdeithas yn dod yn gyfrwng datguddio person Iesu Grist yn yr hanes hwn, a hynny oherwydd bod Iesu wedi croesi ffiniau ac wedi ymwneud â pherson oedd ar ymylon cymdeithas. Yn ail, i ni'n gweld bod Iesu yn galw merched fel disgyblion ac fel rhai y fydde'n cyfrannu yn ei weinidogaeth e. Mae Efengyl Luc yn rhoi mewnwelediad arbennig o werthfawr i ni am rôl merched yng ngweinidogaeth Iesu. Fe glywson ni yn gynt yndo, hanes Iesu'n ymwneud â'r gwragedd. Yn Efengyl Luc, ac mae'r adnodau hynny yn atgoffa ni bod lot o ferched yn teithio gyda Iesu a'r 12 disgybl, gan gynnwys Mair Magdalene, Joanna, Susanna a llawer eraill hefyd medda'r hanes. Ac mae'r hanes yn dweithio ni bod y merched hyn yn cefnogi'r weinidogaeth, a wy'n hoff iawn o'r adnod hon, yn cefnogi'r weinidogaeth o'i hadnoddau ei hunain. O'i hadnoddau ei hunain. O safbwynt hanesyddol, mae'r darn hwn yr ysgrythur yn dangos nad oedd merched yn derbyn dysgeidiaeth Iesu yn unig, ond maen nhw hefyd yn cyfrannu at ei genhadaeth e, yn cyfrannu at ei weinidogaeth e, ac yn gwneud hynny o'i hadnoddau ei hunain. Nawr, enghraifft ardderchog o hyn, wrth gwrs, yw stori Mair a Martha. Iesu'n ymweld â'r aelwyd yn Bethania. Mair yn eistedd wrth draed yr arglwydd, tra bod Martha druan yn gweini yn y gegin. Mae eistedd wrth draed yr arglwydd yn arwydd o cawl iawn. Mae'n ymadrodd sydd mewn cyd-destun a ddysgu Iddewig, yn dynodi safle disgybl yn dysgu oddi wrth i athro. Mae'r un ymadrodd yn cael ei ddefnyddio
am addysg Paul o dan Gamaliel yn llyfr yr Actau. Mae Paul yn eistedd wrth ei drad e. Pan fydd Martha yn cwyno nad yw Mair yn helpu gyda'r gwaith tŷ, mae Iesu'n ymateb. Mae Mair wedi dewis yr rhan orau. Fe allwn ni ddehongli'r datganiad hwn fel cadarnhad fod merched hefyd yn perthyn i gryw disgyblion Iesu. Bod merched hefyd yn cyfrannu at ei waith cenhadol e. Yn drydydd, fe welwn ni dosturi Iesu tuag at ferched hefyd. Fe welwn ni i dosturi fe. Thema arall gref iawn yn yr Efengylau yw tosturi Iesu tuag at ferched mewn sefyllfaoedd o ddioddefaint neu fregisrwydd cymdeithasol. Yn drydydd, fe welwn ni dosturi Iesu tuag at ferched. Thema gref iawn yn yr Efengylau yw tosturi Crist at ferched sydd mewn sefyllfaoedd o ddioddefaint neu fregisrwydd cymdeithasol, ac mae sawl enghraifft o hyn i weld. Ac mae'r straeon hyn yn dangos dwy thema ddiwinyddol bwysig iawn i ni. Yn gyntaf, mae Iesu'n adfer unigolion sydd eto wedi cael ei gwthio i'r ymylon oherwydd ei tostrwydd neu oherwydd ei hamgylchiadau cymdeithasol. Ac yn ail, mae weithredoedd yn dangos dyfodiad teyrnas dduw, lle mae iachad ac adferiad yn arwyddion o awdurdod dwyfol Duw. Felly wrth adfer iechyd person, mae e hefyd yn dod nôl â'r person hwnnw i'r gymdeithas. Felly mae Iesu yn estyn allan. Mae e'n estyn allan a mae e'n tosturio wrth yr rhai hynny. Ac yn bedwerydd, gallwn ni byth ac anwybyddu'r ffaith taw merched oedd y tystion cyntaf i'r atgyfodiad. Yr ôl fwyaf arwyddocaol i ferched yn yr Efengylau yw hanes atgyfodiad Iesu ar fore'r trydydd dydd. Ac mae'r hanes hwn mor arwyddocaol fel fod y peder Efengyl yn cofnodi y ffaith taw merched oedd y cyntaf i ddarganfod y bedd gwag. Ond fe drown ni heddi at gofnod Ioan o'r hanes, lle mae Mair Magdalene yn cyfarfod â'r Crist atgyfodedig ac yn cael ei hanfon wedyn i gyhoeddi'r newyddion da bod Iesu'n fyw i'r disgyblion. Dychmygwch, y newyddion da mwyaf yn hanes y byd. Pe bai rhywun yn mynd i'w gyhoeddi, bydde pobl yn disgwyl i frenin neu arweinydd neu hyd yn oed i offeiriad ei gyhoeddi. Ond pa matgyfododd Iesu oddi wrth y meirw, fe rhoddodd ef y neges hon i Mair Magdalene. Hi oedd y person cyntaf i glywed y newyddion, a'r person cyntaf i rannu'r newyddion hefyd. A mae hyn yn dangos rhywbeth pwysig iawn fi'n credu, bod Duw yn aml yn defnyddio pobl annisgwl i gyhoeddi i wirionedd ef. Pan ni'n edrych ar yr Efengylau yn ei cyd-destun hanesyddol, i ni'n gweld patrwm clir yn datblygu. Iesu'n rhyngweithio â merched ar bob cyfle mae e'n cael. Mae gweinidogaeth Iesu'n datgelu natur drawsnewidiol teyrnas Dduw, lle mae rhwystrau cymdeithasol yn cael ei goresgyn, a phawb yn cael ei gwahodd i gymryd rhan yng ngwaith adferol Duw. Dychmygwch nawr i orffen fod teyrnas Dduw fel bwrdd mawr. Yn yr hen fyd yn aml doedd merched ddim yn cael eistedd wrth y bwrdd. Ond pan mae Iesu yn paratoi'r wledd, pan mae Iesu yn paratoi bwrdd teyrnas Dduw, mae e'n tynnu cadeiriau allan i bawb ac yn gosod y ford i bawb. Sneb yn anweledig i Dduw. A dyna'r neges sydd gan yr Eglwys Gristnogol i'w chyhoeddi heddiw, bod na groeso i bawb yn nheyrnas Dduw. Amen.
Cafodd drwy Samaria, tramwyed yma nawr, roedd syched arno yno, am gael ei hachub hwy. Mae syched arno eto, am achub llawer mwy. Mwy, am achub llawer mwy. Mae syched arno eto, am achub llawer mwy. Y gwrfi ar Galfaria, a welir ddydd a ddaw, yn eistedd ar ei horsedd, a glorian yn ei law. A phawb ag esglir yno, yw pwyso ger ei fron, o fenau cais ddiwioldeb, i droi y glorian hon. Hon, a tri y glorian hon, o fenau cais ddiwioldeb, a tri y glorian hon. Ni miasau gennyf o baith, yn ddim ond fflamau sydd, a prif nad yw yn marw, a twyllwch didew bydd. Ond ni miasau hwn a hwyliwyd ar fynydd Calvary, o ryw yn feidro gariad yn cofio amdano fi. Fi, yn cofio amdano fi, o ryw yn feidro gariad yn cofio amdano fi. Fi, yn cofio amdano fi, o ryw yn feidro gariad yn cofio amdano fi. Gweddiwn. Dad Nefol, yr hwn i ddiolch i ti am Iesu Grist y fab, a groesawodd ac anrydeddodd wragedd yn y Testament Newydd. I ni am ddiolch i ti am iddo weld ei ffydd, am iddo sgwrsio nhw, ei iachau, a'r derbyn ei hymroddiad. Pam oedd eraill yn ei hanwybyddu, diolch bod Iesu wedi gwrando. Pan oedd eraill yn ei barnu, diolch bod Iesu wedi dangos trigaredd tuag atynt. I ni'n diolch i ti am y gwragedd a ddilynodd Iesu Grist, ac a gefnogodd ei weinidogaeth, ac a gerddodd wrth ei ochr mewn ffydd. Fe gofiwn am y wraig wrth ffynon Jacob, y datgelodd ef ddŵr y bywyd iddi. Fe gofiwn hefyd am Mair a Martha o Fethania, yr oedd ef yn ei caru fel cyfeillion a disgyblion. I ni am ddiolch i ti am y gwragedd oedd yn bresennol wrth y groes, pan oedd eraill wedi ffoi, a'i bod y cyntaf i weld y bedd gwag, a llywenydd yr arglwydd atgyfodedig. Arglwydd Iesu, i ni'n rhoi diolch am i ti godi'r rhai oedd wedi cael eu hanwybyddu a'i anghofio, gan ddangos fod y deyrnas yn croesawu pawb sy'n dod mewn ffydd a chariad. Helpa ni ddilyn dy esiampl, i ddangos tosturi, urddas a pharch at bawb, ac i gydnabod rhoddion o ffydd pob un yr wyt yn ei alw. Gweddiwn dros ein byd ni'r bore hwn, yn arbennig am y sefyllfaoedd trychinebus lle mae rhyfel a gormes. Yn enw dy fab Iesu Grist, gweddiwn am ddealltwriaeth a pharch, a mynedd a gras yn ein hymwneud a'n gilydd yn y byd. Rhwy arweinwyr y byd ddoethuneb a syched am heddwch
ac nid am bwer, am heddwch ac nid terfysg, am gariad yn lle casineb. Cofiwn am bawb sydd yn dioddef mewn corff neu feddwl heddi. Cofleidia nhw'n dyfreichiau tragwyddol, a defnyddia ni fod yn gyfryngau dy gariad a thras. Boed i ni gerdded yn dy ras, gwasanaethu'n gilydd mewn gostyngeidrwydd, a llawenhau yn newyddion da dy iachawdwriaeth di. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu, ynghyd o'n myddeiant am ein camweddau. A gadewch i ni yn awr uno i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas, gwneled dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.